Shalom, selamat pagi saudara dan saudari. Welcome back. Selamat kembali ke depan Tuhan. Kita sama-sama merenungkan dan mengenali Allah ini. Allah ini Allah yang memberkati. Allah ini Allah yang membentuk hidup kita. Dan saudara dan saudari, hari ini kita akan melihat Keluaran bab 3. Allah yang menyatakan diri kepada manusia. Mari kita bersatu dalam doa. Ya Bapa, kami perlukan pengenalan yang lebih mendalam dan menyeluruh terhadap Engkau. Kami perlukan pengalaman kendiri di depan-Mu. Bukan sahaja terdengar tentang Engkau, tapi biarlah kami betul-betul mengalami Engkau. Bapa, pada pagi ini biarlah kami buka Alkitab, bukalah firman-Mu, biarlah Engkau membukakan pintu hati kami, supaya kami boleh mendengarkan firman-Mu, bahkan boleh menyimpan firman-Mu dalam hati, renung dan renung dan renung. Biarlah pagi ini sekali lagi kami mengenali Engkaulah Allah yang menyatakan diri kepada manusia. Terima kasih Bapa, dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Saudara dan saudari, saya rasa tiada pengalaman yang seindah di dalam Kristus. Amin. Tiada apa-apa pengalaman duniawi yang seindah pengalaman kita di dalam Allah. Saudara dan saudari, kita suka mencari kawan, betulkah? Kita suka mencari kawan, kita harap ada orang mencari kita, kita takut bersendirian, kita takut berseorangan. Nah, saudara dan saudari, sebenarnya Allah yang kita kenali, yang kita percayai ini bukan saja Allah yang memberkati, bukan saja Allah yang membentuk hidup kita. Bahkan suatu pengalaman yang paling indah dalam hidup kita adalah Allah selalu menyatakan diri kepada kita. Saudara dan saudari, Keluaran bab 3 ayat 2. Di situ malaikat Tuhan menampakkan diri kepada Musa dalam api yang menyala di tengah semak. Musa mula nampak semak itu menyala tetapi tidak terbakar. Saudara dan saudari, selama 40 tahun Musa bersendirian di padang gurun di Midian. Musa berhadapan dengan domba-domba dan kambing-kambing setiap hari. Nah, saudara dan saudari, 40 tahun kemudian Allah sendiri datang menampakkan diri, memperlihatkan diri kepada Musa. Saudara dan saudari, di sini kita lihat bahwa Allah selalu mengambil inisiatif untuk mencarikan manusia. Ya, mungkin saya yakin setiap kita mungkin ada pengalaman yang sedemikian. Satu ketika dahulu mungkin kita tidak pernah dengar tentang Allah. Kita langsung tidak kenal Allah. Tapi Allah sendiri mencari inisiatif untuk membawa kita mengenali Dia. Saya sebenarnya dibawa oleh guru tadika untuk percaya Tuhan, untuk datang ke sekolah minggu. Dan saya anggap pengalaman itu sebagai Allah mengambil inisiatif untuk mencarikan saya daripada golongan orang yang pinggir kematian. Saudara dan saudari, dan hari ini kita lihat
Allah juga menerusi pelbagai orang, pelbagai cara untuk datang membawa kita ke depan Dia. Saudara dan saudari, mungkin antara kita dibawa kepada Tuhan oleh kawan. Mungkin dibawa kepada Tuhan oleh ibu bapa, ataupun ahli keluarga, ataupun saudara mara. Tetapi kita yakin itu adalah kerja Allah yang bawa kita. Dan di sini selama 40 tahun, Musa di padang gurun, dan Allah tidak melupakan dia. Bila masa sudah genap, Allah menampakkan diri di dalam semak duri yang terbakar. Yang di semak duri yang penuh dengan api, tetapi semak duri tidak terbakar. Saudara dan saudari, Allah menampakkan diri kepada Musa. Dan ini telah pun membawa satu erti ataupun makna yang begitu indah kepada Christianity. Di mana kalau berbanding dengan Tuhan-Tuhan yang dipercayai oleh kawan-kawan kita, terutamanya untuk mereka yang beragama M, Allah itu Allah yang begitu jauh, untouchable, yang tidak boleh disentuh, ataupun tidak boleh dihina, ataupun tidak boleh didekati. Begitu jauh sekali. Dan pandangan manusia terhadap Allah adalah serius. Allah adalah garang. Allah adalah yang begitu menakutkan. Saudara dan saudari, sebenarnya kalau kita lihat dalam Alkitab, dari mulanya di Taman Eden, Allah selalu datang mencari Adam dan Hawa. Betulkah? Walaupun selepas manusia berdosa, Allah juga datang panggil Adam, Hawa, di mana kamu dua? Allah masih mengambil inisiatif untuk mencarikan manusia. Jadi saya yakin, mungkin antara kita pernah hilang sekian lama, beberapa tahun, hilang daripada Tuhan, hilang daripada gereja. Tapi Allah juga tetap mencari-carikan engkau untuk kembali ke pangkuannya. Saudara dan saudari, Allah itu bukan yang maha jauh, tetapi Allah itu begitu dekat, begitu intim, begitu erat, begitu rapat dengan manusia sebenarnya. Kerana kita adalah manusia yang dikasihi oleh Allah sendiri. Dan saudara dan saudari, dalam bab 3, apabila Musa teragu-ragu, ayah, aku nak nemu utai lah, aku nak nemu lah, aku nak ulia lah. Banyak dia mempersoalkan siapakah Allah lah dan sebagainya. Tapi saudara dan saudari, walaupun Musa melontarkan pelbagai jenis soalan, tetapi Allah masih panjang sabar, masih bersedia untuk menjawab setiap soalan daripada Musa. Dan saudara dan saudari, ini membuktikan bahawa Allah sebenarnya tidak menyembunyikan diri. Allah tidak sengaja, sorokkan diri supaya kamu cari dia tidak terjumpa. Bukan. Sebaliknya saudara dan saudari, Allah selalu menyatakan keinginannya, menyatakan rancangannya, menyatakan sifatnya, bahkan menyatakan kerjanya kepada manusia. Kalau kita betul-betul perhatikan ataupun sensitif, maka kita akan perhatikan sebenarnya dia memang wujud, memang ada, memang masih selalu bekerja di antara kita. Saudara dan saudari, Allah bukan goyang kaki dan tengok kita mati. Bukan. Dia sedang bekerja, masih bersama dengan kita dan menyatakan keinginannya kepada kita. Itulah sebabnya bila Musa tertanya-tanya, siapakah nama engkau? Itulah Allah pun tak dapat jelas banyak. Allah cakap apa? Ayat 14. Aku adalah aku. Aku adalah aku. I am who I am. I am that I am. 我就是我. Aku adalah aku. Saudara dan saudari, ini adalah jawapan yang paling singkat, paling jelas sebenarnya. Aku adalah aku. Aku sudah di depan kamu. Apalagi kamu nak tanya? Nah, saudara dan saudari, even walaupun untuk orang asing ataupun orang yang belum percaya, seperti ayat 18. Umatku akan mendengarkan segala katamu, kemudian engkau mesti menghadap Raja Mesir bersama dengan para pemimpin Israel dan berkata kepadanya, Tuhan Allah orang Ibrani telah menampakkan diri kepada kami. Sekarang benarkanlah kami pergi sejauh 3 hari perjalanan ke padang gurun untuk mempersembahkan korban kepada Tuhan Allah kami. Walaupun bahkan orang Mesir ataupun Raja Firaun yang tidak kenal Allah juga, Allah
memperlihatkan, menyatakan keinginan dan rancangannya kepada Firaun. Saudara dan saudara, hari ini begitu juga kita yakin, walaupun pemimpin negara, walaupun pemimpin masyarakat bukan Kristen, walaupun mungkin mereka tidak mengenali Allah, tetapi Allah tetap ada cara untuk menyatakan rancangan kehendaknya kepada para pemimpin kita. Adakah kita percaya sedemikian? Amin. Ya, saudara dan saudari, manusia mungkin tidak berapa paham rencana Allah ataupun kerja Allah. Walaupun mungkin kita rasa Allah itu sebenarnya hilang ataupun tidak wujud, ataupun mungkin dia sembunyikan diri, sorok di tepi dinding ataupun macamnya. Tapi saudara dan saudari, kita perlu pasti bahawa dalam Alkitab Allah selalu ingin menyatakan diri kepada manusia, ingin manusia mengenalinya. Saudara dan saudari, Allah tidak sembunyikan diri. Tapi kenapa manusia tidak perhati ataupun tidak perasan Allah di situ? Kenapa manusia tidak dapat memahami kehendak Allah, sedangkan Allah ingin untuk menyatakan keinginannya kepada kita? Ada dua sebab. Yang pertama, mungkin kerana keterbatasan pemahaman manusia. Ya, manusia tetap merupakan ciptaan Allah, bukan pencipta. Kita adalah ciptaan. Maka bagi kita sebagai ciptaan Allah, kita memang keterbatasan pemahaman kita. Kita tidak dapat memahami, oh Allah itu roh. Ayah, kita ingat Allah itu bapa, tentu perlu ada seorang isteri baru boleh beranak. Macam mana tak ada isteri boleh beranak? Itulah pemahaman manusia begitu terhad. Allah itu roh, bukan manusia, bukan pepejar. So kita tidak boleh memikirkan Allah ataupun memahami Allah dengan perspektif ataupun pemahaman manusiawi yang begitu keterbatasan. Jadi kita tidak merasakan ataupun kita tidak nampak ataupun kita tidak paham kehendak Allah, bukan bermaksud Allah menyembunyikan diri, tetapi kerana keterbatasan diri. Soal jawapan yang kedua, kenapa kita tidak boleh memahami kehendak Allah? Mungkin kerana dosa manusia. Dosa manusia yang menutupkan diri, menjadi rintangan, menjadi halangan, menjadi penutup di antara kita dengan Allah. Sehingga kita tidak dapat memahami Allah ataupun kehendaknya, walaupun dia sesekali menyatakan dirinya kepada kita. Kita pun tidak perasan, kita pun tidak mengerti. Walaupun di depan mata pun mungkin kita tidak mengerti. Nah, saudara dan saudari, kerana kita dibelenggu oleh dosa kita. Nah, saudara dan saudari, jadi sekali lagi saya ulangkan, Allah tidak menyembunyikan diri. Sebaliknya, Allah begitu sudi dan selalu menyatakan dirinya kepada kita. Sama ada rancangannya, sama ada sifatnya, sama ada kerjanya. Semua dia bongkarkan. Semua dia tunjukkan kepada kita. Nah, saudara dan saudari, ada orang tanya, Pastor, bagaimana pula dengan saudara saya yang tidak pernah mendengar Injil? Dia sudah mati. Dapatkah dia pergi ke syurga? Saudara dan saudari, kita selalu khawatir terhadap mereka yang belum dijangkau, sehingga kita rasa mereka tidak ada peluang untuk mengenali Allah. Bahkan ada orang rasa tidak adil kalau tidak izinkan mereka itu masuk ke syurga. Saudara dan saudari, Roma bab 1 ayat 20 memberikan satu jawapan yang begitu jelas kepada kita. Biarkanlah saya baca Roma bab 1 ayat 20. Sejak Allah menciptakan dunia, sifat-sifat Allah yang tidak kelihatan, baik kuasanya yang kekal maupun keadaannya sebagai Allah, dapat difahami oleh manusia melalui segala yang sudah diciptakannya. Oleh itu, manusia sama sekali tidak mempunyai dalih untuk membela diri. Roma memberitahu kita bahawa memang Allah sudah menunjukkan dirinya, walaupun mungkin tidak melalui Injil, walaupun tidak ada misioneri yang bawa Injil kepada Anda, tetapi dengan ciptaannya, dengan alam semesta, dengan semula jadi, dengan ciptaan-ciptaannya, sudah boleh ternyata sifat-sifat Allah yang tidak terhingga ataupun yang maha kuasa ataupun yang maha pengasih itu. Nah, saudara dan saudari, saya yakin bagi mereka yang belum lagi dijangkau oleh Injil, Allah tetap selalu menyatakan dirinya kepada mereka. Kamu tak perlu risau, ya. Ramai di antara mereka mungkin mengenali Allah
melalui cara yang berbagai-bagai. Mungkin melalui mimpi, mungkin melalui ciptaannya dan sebagainya. Dan saudara dan saudari, inilah yang saya katakan, Allah tidak sesekali menyembunyikan diri, tetapi menyatakan dirinya kepada manusia. Jadi saudara dan saudari, hari ini, adakah kamu mengenali Allah? Adakah kamu memahami kehendak Allah? Adakah kamu tahu tentang hal 7 yang Allah ingin berikan kepada hidup kamu? Saudara dan saudari, biarlah kita selalu mendekati Tuhan setiap hari, setiap pagi sebelum kita memulakan apa-apapun. Biarlah Allah yang datang mencari kita itu boleh dijumpai kita, boleh dialami kita. Dia sudah di sana. Cuma mata kita ditutup oleh penutup ataupun pelitup mata sehingga kita tidak nampak. Buka pelitup mata itu supaya kita boleh nampak Allah di depan kita. Supaya kita boleh mengenali kehendaknya. Supaya kita boleh memahami rancangannya. Supaya kita boleh nampak kerjanya. Supaya kita boleh ikut bersama dalam kerjanya. Then you are doing the right thing. Saudara dan saudari, hari ini firman Tuhan mengingatkan kita. Allah sedang dan akan terus-menerus menyatakan diri kepada kita selagi kita masih hidup. Ambillah peluang setiap hari. Perhatikanlah di mana Allah hidup. Perhatikanlah apakah kerja yang Allah lakukan. Dan dengarlah suara Allah yang ingin disampaikan kepada kita. Supaya hidup kita penuh bermakna. Supaya hidup kita tidak menyesal. Supaya kita mempunyai hal 7 yang cukup jelas. Supaya kita hidup dengan penuh berarti. Biarkanlah Tuhan memberkati Anda. Dan biarkanlah Anda bertemu dengan Tuhan pada hari ini. Amin. Tuhan menyatakan diri kepada Anda. Mari kita berdoa. Ya Bapa kami di surga, kami bersyukur. Engkau bukanlah Allah yang sorok-sorokkan diri. Tetapi Engkau adalah Allah yang menyatakan diri kepada kami. Sama ada keinginanmu, kehendakmu, rancanganmu, sifatmu, dan kerjamu. Dan kami boleh mengenali Engkau sebenarnya. Bantulah kami, ampunilah dosa kami, supaya kami selalu menurunkan pelitup mata. Supaya kami selalu memerhatikan keberadaanmu. Supaya kami selalu memahami dan sensitif terhadap rancanganmu. Supaya hidup kami penuh berarti dan menuju ke arah yang diperkenankan Allah. Berkatilah kami mahu berjumpa Engkau. Kami mau bertemu dengan Engkau sepanjang hari ini. Biarkanlah kami mengalamimu. Tunjukkanlah, nyatakanlah dirimu kepada kami. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin.